פיין, יעצט האלט מיר דא יהושע פרק י', נישט געלערנט אפאר טעג, איז וואס האט מען געזען לעצטע מאל? מען האט געזען אז די גבעונים, זעסט לעצטע וואך, לעצטע וואך איז געווען אפאר סיבות וואס מען וואלט געדארפט לערנען דעם ענין, okay נו נו. כפנים, ווי ווי האלט מען דא? די גבעונים האבן זיך פארשטעלט, זיי האבן אויסגעפאפט די סיסטעם, און basically אלס א reaction צו די מעשה אין איי, אז כלל ישראל האט איבערגענומען, זענען ארויף אויף די האר, און זענען געווארן זייער comfortable, זיי האבן געמאכט א מזבח אויף הר עיבל, און די יושבי ההר, די central פון ארץ ישראל, די גוים, האבן געזען אז די אידן קומען, איז האבן זיי, זיי האבן אנגעהויבן, זיי האבן אנגעהויבן react ן צו דעם. so די ערשטע reaction מ'האט געזען זענען געווען די גבעונים. די גבעונים האבן זיך גע save ט דורכן פאפן כלל ישראל, כלל ישראל האט נשבע געווען, די נשיאים און בקיצור. יעצט וועט מען זען די reaction פון יעדעם איינעם אנדערש. ויהי כשמוע אדוני צדק מלך ירושלים. so אדוני צדק, יעצט פארשטייט זיך אדוני צדק, די עולם קען די נאמען פון א אנדערע מלך ירושלים, ווי האט ער געהייסן? מלכי צדק. כנראה אז די קעניגן פון ירושלים האבן געהייסן צדק, אזוי ווי פרעה און אזוי ווי אבימלך איז געווען צדק. פיין. איז אדוני צדק, די מלך ירושלים, ער האט געהערט כי לקד יהושע את העי ויחרימה, כאשר עשה ליריחו למלכה, כן עשה לעי למלכה, און וכי השלימו יושבי גבעון את ישראל ויהיו בקרבם, so ער האט געהערט אפאר זאכן, ער האט געהערט אז כלל ישראל איז געווען successful נישט נאר אין יריחו נאר אויך אין עי, און נישט נאר אין עי נאר די עפעקט וואס עי האט געהאט אויף די גבעונים, און די גבעונים זענען basically די ערשטע domino וואס איז געפאלן, און אויב מען גייט יעצט נישט איז אנשטאטס בעצם זיי האבן געמאכט א מורא'דיגע decision אנשטאטס גיין fight ן מיט כלל ישראל וואס קען זיין דאס האבן זיי מורא פון איז גייען זיי fight ן מיט גבעון זיי גייען מאכן גבעון אן example ווייל אויב יעדער גייט פאלן עט דא זיין צרות so וואס זיי גייען טון איז ויראו מאוד פארוואס כי עיר גדולה גבעון כאחת ערי הממלכה ס'איז איינע פון די ריזיגע גרויסע שטעט איז אויב וכי היא גדולה מן העי וכל אנשיה גבורים דאס איז נישט עי עי איז געווען א קליינע שטאט, אזוי ווי די מרגלים אנהייב האבן געזאגט אז עי איז א קליינע שטאט וואס אפאר מענטשן קענען איבערנעמען, עי איז טאקע געווען א קליינע שטאט, איז עי, ני. אבער אז גבעון האט מורא געהאט און גבעון האט זיך אונטערגעגעבן און דאס איז פון די גרויסע ערי הממלכות, דאס איז צרות, דאס מיינט אז די גאנצע הר איז אין jeopardy, די גאנצע געגנט איז דאס איז צרות, וישלח אדוני צדק מלך ירושלים אל הוהם מלך חברון, ואל פירם מלך ירמות, ואל יפיע מלך לכיש, ואל דביר מלך עגלון לאמור. עלו עלי, מ'גייט מאכן א coalition. ועזרוני, back me up, ונכה את גבעון, אונז גייען מיר גיין fight ן גבעון, פארוואס? כי השלימו את ישיבת בני ישראל. דאס איז א גרויסע פראבלעם. און אין אנדערע ווערטער, כ'מיין זיי זענען אלע די general אמורי, יא דאס איז די אמורי. ווער וועלכע אמורי זיי זענען, צו חיטי, פריזי, יבוסי, גרגשי. כ'מיין אלע. ניין ניין ניין, דאס איז אלץ די פון ארץ ישראל, ס'איז אלץ אונזערע חברה. over כלל ישראל פאר צוויי סיבות מיין איך. ערשטנס, זיי וויי, איך ווייס נישט צו זיי זענען אין די capacity יעצט פון fight ן מיט כלל ישראל. זיי האבן, קען זיין זיי האבן מורא פון כלל ישראל אזוי ווי רחב האט געזאגט. head on fight ן מיט כלל, אויך כלל ישראל איז זייער שווער צו fight ן. ס'איז כמעט ס'איז א שטיקל guerrilla warfare. זיי זענען נישט מיוחד צו איין פלאץ. דו קענסט גיין צו גלגל אפשר. ס'איז נישט, זיי דרייען זיך, זענען mobile. זענען בעצם mobile. זיי זענען נישט געווען אין גבעון כלל ישראל? ניין. so וואס מיינט מ'האט איינגענומען גבעון? זיי האבן נישט איינגענומען גבעון, זיי האבן נישט איינגענומען גבעון, זיי האבן גבעון, גבעון איז א vassal state, גבעון האט געשריבן א צעטל, און די צעטל איז נישט קיין צעטל, די צעטל מיינט taxes, די צעטל מיינט זיי גייען געבן זייער male population פון איך ווייס נישט וועלכע עידזש ביז וועלכע עידזש זאלן דינען כלל ישראל'ס army, זאלן געבן זייערע פרויען פאר whatever, ס'מיינט זיי בעצם זענען א אונטערטעניגטע state אונטער דאס, זיי האבן זיי האבן אוועקגעגעבן זייער autonomy, דאס איז גבעון, יעצט איי איי און איי און יריחו זענען חרוב ונחרב. so כלל ישראל וואוינט נישט אין איי און יריחו. זיי וואוינען יעצט אין גלגל, עס איז א camping site, זיי האבן נאכנישט געוואוינט אין א שטאט, זיי האבן זיך נאכנישט באזעצט, יא עס איז נישט דא דא קיין חלוקה ווי ישיבה. עס איז יעצט די סיבה וואס זיי זיי ווילן מאכן גיבן אן example איז ווייל זיי ווייסן אז דאס איז זייער איינציגסטע survival, זייער survival וואס וואס דער מלך ווער איז עס דא? ווער איז דער וואס רופט צאם? אדוני צדק. וואס אדוני צדק זאגט פאר יעדעם איינעם איז, אז דו האסט basically צוויי options. ס'איז נישט נאר either you're with us or against us, ס'איז either you're with us, אויב נישט איז גייסטו פאלן, ווייל די איינציגסטע וועג ווי אזוי אונז קען מען זיך protect ן איז אויב אונז אלע מאכן מען איין גרויסע alliance און זיי אונז גיימער stop ן די force, ווייל קיינער קען נישט individually נעמען כלל ישראל, און אויב יעדער גייט פאלן ווי dominoes איז דעמאלטס גייט גארנישט בלייבן, איז די איינציגסטע וועג ווי אונז גיימער אלע survive ן איז אויב מען שטעלט זיך אלע צאם און מען גייט עס fight ן. Exactly, fight ן גבעון איז, קיינער זאל נישט מאכן די joke, קיינער זאל זיך נישט צושטעלן און און דאס. פיין. ויאספו וילכו חמשת מלכי האמורי מלך י אה, דא זעסטו קלאר ריב זיי מלכי האמורי. מלך ירושלים, מלך חברון, מלך ירמות, מלך לכיש, מלך עגלון, הם, וכל מחניהם, ויחנו על גבעון וילחמו עליה. און זיי האבן געקעמפט, געסידזשט, whatever, זיי גייען יעצט לוחם זיין מיט גבעון. וישלח אנשי גבעון אל יהושע אל המחנה הגלגלה לאמור, שיקט גבעון שנעל צו יהושע, יעצט, יהושע איז משועבד בעצם צו די גבעונים, ווייל ער איז זייער protector בעצם, יא, אויב דאס איז די setup אז דו ביסט big brother, איז דעמאלטס דארפסטו, און נאכאמאל און נישט נאר דעם, די סיבה פארוואס מען קומט מיך רודף'ן איז דייקא וועגן איך האב געמאכט דיין דזשאב גרינגער, וועגן איך צאל דיך שטייער, וועגן איך בין דיין עבד, וועגן דעם האט מען מיך פיינט. יא, דאס איז דאס איז דאס איז די פראבלעם, און אויב אזוי מוזטו מיך קומען protect ן. אל תרף ידך מעבדיך, לאז אונז נישט אפ יעצט. עלה אלינו מהרה קום שנעל והושיעה לנו העלף אונז ארויס ועזרנו, כי נקבץ עלינו כל מחנה האמורי יושבי ההר. ויעל יהושע מן הגלגל הוא וכל העם המלחמה עמו, וכל גבורי החיל. יהושע מיט די גבורי החיל קומען אלע אן protect ן גבעון און by the way, דאס איז באמת אין כלל ישראל best interest, די מלחמה. ס'איז טאקע אזוי. ס'איז אין, ס'איז פארשטייט זיך פאר גבעון איז עס survival, אבער פאר כלל ישראל איז עס אין זייער best interest, ווייל אויב זיי גייען דא געווינען די מלחמה, Exactly. אז די אז אונז זעמיר נישט דא צו נעמען די צו נעמען די abuse, און אדרבה, יעדער איינער וואס געט זיך יעצט אונטער זאל וויסן אז אונז גיימיר אים protect ן, און זאלסט וויסן אויכעט אז די זעלבע protection וואס אונז האמיר, די זעלבע סייעתא דשמיא וואס אונז האמיר, וואס וועגן דעם האבן אונז געוואנען עי און יריחו און די ים סוף און די ירדן און און אין גבעון און whatever וואס אונז האמיר יעצט געוואנען, דאס גייען ענק אויכעט האבן מיט דעם אז ענק זענען connected מיט אונז און מיט דעם אז ענק בינדן צו ענקער faith מיט אונזער faith, דאס provide די protection פון די אייבערשטער פאר ענק אויכעט. קען עס נישט געשען ווייל זיי טארן נישט מאכן נאכאמאל אזא סאו סאו נאכאמאל מען קען יא, די שאלה איז וועלכע נוסח, אויב אויב זאל מאכן גר תושב די רבי איז יא ווייל חזל זאגן אז א מצוה מען דארף קורא זיין שלום, ויאמר ה' אל יהושע אל תירא מהם, האב נישט מורא כי בידך נתתים. You deserve it. אבער דאס די point איז אבער ס'וואלט מער געשאדט פאר יהושע לכאורה. ויאמר ה' אל יהושע אל תירא מהם, האב נישט מורא כי בידך נתתים. לא יעמוד איש מהם בפניך, קיינער שטייט דיך נישט אין וועג. ויבא אליהם יהושע פתאום. פארוואס? מיט וואס איז געווען פתאום? ווייל כל הלילה עלה מן הגלגל. So basically וואס יהושע האט געטון איז יהושע איז געגאנגען א גאנצע נאכט, און נארמאל ס'איז א מורא'דיגע שווערע זאך צו שלעפן מענטשן military נעמען ביינאכט, און דאס האט יהושע געטון, יהושע האט געמאכט א surprise attack, עיין די שיעורים אויף חנוכה, יא, איז מסתם די צווייטע שיעור געווען, יהודה המכבי געטון אינמיטן נאכט, איז איז יהושע האט פתאום האט ער זיך ארויפגעווארפן איז איז זיי האבן עס נישט expected, זיי האבן א גאנצע קעמפ, די אלע די גאנצע alliance דארט, די coalition, און זיי זענען דארט אינדרויסן, און יהושע קומט strategically אינמיטן נאכט און ער attack ט זיי, און ס'איז געווארן א בלבול עצום. ויהי מה' לפני ישראל ויכם מכה גדולה בגבעון, וירדפם דרך מעלה בית חורון, ויכם עד עזקה ועד מקדה, בקיצור אראפ די בארג אראפ די גאנצע דאס, ויהי בנסים מבני בני ישראל, מבני ישראל, הם במורד בית חורון והשם ישלח עליהם אבנים גדולות מן השמים עד עזקה. וימי זרע משמע איז מאבן הברד, מה שאין כן בני ישראל בחרב. So יהושע האט געטון א געוויסע tactical ענין, און דאס איז געווען אז ער האט געמאכט א surprise attack, און דאס האט גורם געווען א מורא'דיגע מהומה, ויהי השם לפני ישראל, און ס'איז געפאלן to the point אז זיי זענען געלאפן, אבער ווען זיי זענען געלאפן איז דעמאלטס די מלחמה האט גענומען א turn, און ס'איז געווארן בעצם completely הימליש די גאנצע ענין, ס'איז אבני ברד, אבני ברד און ס'איז געשטארבן מער מענטשן פון די אבני ברד ווי וואס איז געפאלן בחרב. אויס. הא? ניין, נישט קיין סאך. ווייל ס'איז גבעון, דאס איז protect ן, דאס איז נישט, ס'איז נישט, ס'איז נישט א offensive. אה, אה, דאס גייט זיין, נא, נא, יעדע זאך, ס'גייט פאלן, ס'גייט פאלן piece by piece, די גאנצע זאך. אז ידבר יהושע אל ה' ביום תת ה' את האמורי לפני בני ישראל, קוק די לשון, די ביום תת ה' את האמורי, כאילו ס'איז א כלליות'דיגע ענין אז די אייבערשטער האט געגעבן די אמורי ביד יהושע, און דעמאלטס איז ידבר יהושע אל ה', יהושע האט געזאגט אזוי, ויאמר לעיני ישראל. איז יהושע טוט דא בעצם א מורא'דיגע, א מורא'דיגע gutsy זאך קען מען זאגן. יהושע dictate, יהושע פאדערט א נס. און דאס איז א חידוש עצום. חוץ פון משה רבינו וואס ביי עדת קורח, ווייס איך נישט צו ס'איז דא א דוגמא פאר דעם, אז משה רבינו זאל זאל פאדערן א נס. איז אפילו דארט אויך איז עס משה רבינו בינו לבין השם. יא, די אם בריאה יברא השם, ולא השם שלחני, משה רבינו רעדט דארט רעדט דארט צו די אייבערשטער. יא, איך מיין אזוי. ניין? ער רעדט ער רעדט צו קורח? אה, so ער רעדט ער רעדט יא צו קורח. אה, okay, fine. איז איך צי צוריק וואס איך האב געזאגט. איז איז דא איז דארט בעצם איז I guess משה רבינו גיבט א א multiple choice, יא? אדער אם כמות אדם תמותון. דא יהושע זאגט, יהושע זאגט אזוי. ויאמר לעיני ישראל, שמש בגבעון דום, וירח בעמק איילון. די זון זאל stop ן אין גבעון, די לבנה וואס איז ארויפגעקומען אויף די אנדערע זייט אין עמק איילון, יעדער זאל בלייבן אין זיין פלאץ. און אזוי איז געווארן, וידם השמש, וירח עמד, זענען געבליבן שטיין. עד יקום גוי אויביו. די זון, ס'ווערט נאנט צו נאכט. וואס געשעט איז אזוי, די זון, די זון גייט אונטער, און די לבנה קומט ארויף. יא? לאמיר זאגן. יא? יעדער בלייבט ווי ער שטייט. קיינער רירט זיך נישט. ביידע גייען בלייבן די זעלבע פלאץ. גערעכט. און ביידע זענען געבליבן דארט. וידם השמש וירח עמד עד יקום גוי אויביו. הלא היא כתובה על ספר הישר. וואס? עד יקום גוי אויביו, ביז כלל ישראל וועט זיך נוקם זיין אין זייער שונאים. עד יקום גוי, יקום איז נקמה. יקום גוי, כלל ישראל, וועט זיך. יא, דאס לכאורה דארף מען זאגן, די לשון איז, שמש בגבעון דום וירח בעמק איילון עד יקום גוי אויביו. יא, און די פסוק זאגט, טאקע וידם השמש וירח עמד. הלא היא כתובה על ספר הישר, וואס דער ספר הישר איז? גוטע שאלה. ספר הישר קען זיין, אזוי ווי מען האט געזען לעצטע וואכדיגע פרשה איז געווען א ספר וואס האט געהייסן מלחמת השם. יא? על כן יאמר בספר מלחמת השם. וואס שטייט אין מלחמת השם? וואס איז דער ספר מלחמת השם? זאגן כמה ראשונים, אבן עזרא און רשבם, אנדערע מפרשים, אז ס'איז געווען א ספר וואס געהייסן מלחמת השם. אין יענע ספר איז געשטאנען די מלחמות וואס די וואס די פארשידענע מלחמות איז דארט געשטאנען, און עס איז געווען א ספר לכאורה, עס איז געשריבן געווארן מיט ברוח הקודש, עס הייסט דאך די תורה קודש ספר, יא? איז דאס אויכעט כנראה אזא מין סוג של ספר מלחמת השם ווי דער ספר הישר. דער ספר הישר, כאילו ער זאגט איך, ער זאגט נישט די גאנצע שירה וואס איז דא געשטאנען. שמש בגבעון, ס'איז געווען אז ידבר יהושע, איז געווען א געוויסע שירה וואס יהושע האט געזאגט, אז זעסט דא די לשון איז א שירה'דיגע לשון, יא שמש בגבעון, וידם השמש וירח עמד עד יקום גוי אויביו, און ער זאגט בעצם עיין שם, הלא כתובה על ספר הישר, די גאנצע שירה, אונז האבן נישט די גאנצע שירה וואס ער האט דארט געזאגט, הלא כתובה על ספר הישר. ויעמד ה', כ'האב נישט גוט געלערנט לכאורה. וידם השמש וירח עמד דארף מען זאגן, ניין, כ'האב יא גוט געלערנט. כ'האב יא. ניין, נאכאמאל. ניין, וידם איז אז ס'איז געשען. okay. אה, זייער גוט, די מלבים לערנט ווי איך האב געלערנט. beautiful. שכוח. זייער גוט. זייער גוט. אז וידם השמש וירח עמד איז איז אין brackets, מען דארף עס ארויסנעמען. פשט איז אזוי, זייער גוט, מען דארף עס פשוט מען דארף אזוי לערנען. שמש בגבעון דום וירח בעמק איילון עד יקום גוי אויביו, הלא כתובה על ספר הישר. און by the way, איז טאקע אזוי געווען וידם השמש וירח עמד. פיין. ויעמד השמש בחצי השמים, יעצט זאגט ער בפרטיות וויאזוי עס איז צוגעגאנגען, ולא עצה לבוא כיום תמים, עס איז נישט, עס האט זיך נישט געיאגט אונטערצוגיין. ולא היה כיום ההוא לפניו ואחריו לשמוע השם בקול איש, כי השם נלחם לישראל. איז דא, איז אזוי, אין אונזער סיסטעם, רשי אידן האבן נישט קיין פראבלעם מיט די פסוקים. וואט וואס די פראבלעם? יהושע האט געזאגט די זון זאל נישט אונטערגיין, איז די זון געסטאפט. אה, זייער גוט. דאס פאר די רמב ם וסייעתו, דאס איז א ריזיגע פראבלעם פאר כמה וכמה סיבות. יעצט איינע פון די גרויסע סיבות איז, ערשטנס, אויב מען גייט דאס פארשטיין כפשוטו, אז די זון האט געסטאפט אינמיטן טאג, איז עס by far די גרעסטע נס וואס איז אמאל געשען. די קריעת ים סוף איז א שפיי אין וואסער, א שפיי אין ים, זיי pun intended. ווען די וועלט סטאפט זיך צו rotate ן וואלטן אלע געמאכט א short stop. איז יא, זיי איז scientifically צו מסביר זיין אז די זון זאל סטאפן איז א גרויסע איז א גרויסע headache, און וועגן דעם אברבנאל איז ער די בעסטע אייביג פון טון די זאכן, נעמט צאם אלע שיטות וואס דער רמב ם האלט און און וואס דער רלבג זאגט און וואס קרשקש זאגט, יעדער איינער זאגן יעדער איינער אויף זיין נוסח based אויף זייער perception פון science און physics. אבער איך לערן די פסוקים כמו שהיא. יעצט די פראבלעם איז אסאך פון די תירוצים, למשל קענסט מדייק זיין פאר די אץ לבוא כיום טמא מיינט אז motion איז נאכאלץ געווען, נאר עס איז געווען שטאטערע motion. פיין. יעצט שטאטערע motion ווייס איך נישט ווי א קלענערע נס ס'איז ווי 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 zero motion. איך ווייס נישט, איך בין נישט קיין physicist, איך ווייס נישט. אבער צו זאגן אז די זון אנשטאטס גיין whatever speed ס'גייט נארמאל. אז אז די אה, דאס, איך מיין דער רמב ם לערנט אזוי. אז בעצם אין physics האט זיך גארנישט געטוישט. נאר די מענטשן האבן עס perceived. איז זייער גוט. אה, די theory relativity קען אלעס מסביר זיין כפתור ופרח. גערעכט. קען זיין טאקע. קען זיין. איך ווייס נישט. meaning יא, פשט איז פארקערט. אז מ'האט rotated אזוי שנעל אז מ'איז געווען ממש אויף די speed of light אז אזוי איז צייט. אדער מ'קען אויך די צייט, מ'קען מאכן אז ס'זאל מער נישט זיין relative צו די velocity נאר צו צייט. ס'נישט דא קיינער מאראל קיינער. so ס'איז דא, איך זאג איך קוק אביי בנאל ס'דא אסאך אסאך תורה דא, אבער נאך אלע תורה איז דא א beauty אין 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 ליינען די מעשה כפשוטו אז יא לא היו יעצט ווי אזוי די science ארבעט. ס'איז נישט די זעקסטע, כ'מיין די איינציגסטע אנדערע מאל איז אחוז. אה זאגסט ווי יעקב אבינו מיט די מיני זאכן, יא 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 גערעכט גערעכט. ניין so די איינע פון די גרויסע problems וואס די ראשונים האבן דא איז אז ס'איז אזויפיל א גרעסערע נס ווי anything וואס משה רבינו האט אמאל געטון אז ס'פאסט נישט. נישט נאר ס'פאסט נישט. לויט די רמב ם, און ס'קומט אריין אין שמונה פרקים אויך, די סיבה וואס משה רבינו קען מאכן אזעלכע מופתים איז, די סיבה פארוואס משה רבינו איז אזא גרויסע נביא, אלץ איז אלץ איז related, משה רבינו איז בעצם די גרעסטע מענטש וואס האט אמאל געלעבט, ס'איז נישט דא איינער וואס איז אזוי אזוי א שטיק אלוקות ווי משה רבינו, אזוי דורכזיכטיג, אזוי יא, און און דאס האט א שייכות מיט די סיבה פארוואס משה רבינו קען מאכן די מופתים וואס ער האט, משה רבינו האט די נבואה וואס ער האט, ס'איז דא א סיבה און משה רבינו איז דער איז דער וואס געבט די תורה, די תורה דארף דווקא געגעבן ווערן דורך איינער וואס איז א יודע ריכטיג כביכול פארשטייט זיך פון די אייבערשטער, ס'מוז זיין נאר אזא איינער קען געבן תורה, ווייל איינער וואס וואס זאגט כה אמר השם בערך, ס'דא אזויפיל מענטשן וואס קענען זאגן כה אמר השם, ס'דא שישים ריבוא נביאים, איז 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 יעדער איינער זאגט כה אמר השם, די תורה מוז געגעבן ווערן, די תורה וואס זאת התורה לא תהא מוחלפת מוז זיין דורך איינער וואס איז undeniably undeniably number one און נישט נאר number one, לא היו לפניו ולא אחריו, יעצט איז דא א נס אז דא קומט איינער וואס נישט דער אייבערשטער האט אים געזאגט ער זאל עפעס טון, ער האט עס געזאגט לעיני ישראל, נישט געווען קיין רשות פאר דעם אפילו, ויאמר לעיני ישראל שמש געווען ונועם, דו כאפסט וואס יהושע טוט דא? ער שטעלט אפ די גאנצע זאך, ווער ביסטו? איך ווייס דו ביסט זייער גרויס, אבער דאס איז בכלל נישט דיין league, ניין דאס האט נישט קיין שייכות. ער געדארפט נאך צייט צו fight ן. יא, כלל ישראל געדארפט צייט, און און איך פארוואס איז אזוי וויכטיג, קען זיין כיבוש הארץ, און again, מען זעט יהושע איז מורא'דיג sensitive צו די momentum. די לעצטע מלחמה איז געווען איי, יעצט מען מוז געווינען די מלחמה, און און איך ווייס נישט, די אמת איז, ס'איז טאקע אביסל שווער, פארוואס האט יהושע געזען צו איך וויל כמעט זאגן אז יהושע האט נישט געהאלטן אז ס'גייט ארבעטן, ניין איך וויל נישט אזוי זאגן, אבער. אפשר האט ער געוואלט דווקא די נס, ער האט געוואלט ווייזן פאר די אידן. יא אבער דאס איז אזא גרויסע נס, דו כאפסט ווי א גרויסע נס דאס איז? איז, איך האב נישט געזען דאס, ניין. איז וואס וואס מיינט וואס דער פסוק ולא היו כהיום אלה לפניו אחר שמי השם כל איש? וואס מיינט עס בכלל? וואס איז פשוט פשט? ניין, וואס ס'מיינט איז אז אז קוק, דער רדק זאגט ווי מיך, דער רדק זאגט אז דאס איז, by the way, דער רדק נעמט דאס צוריק צו די צו די theme וואס אונז האבן דא געזען וואס איז בעצם איינע פון די motifs, א וויכטיגע ווארט, איינע פון די motifs פון ספר יהושע איז די parallel פון יהושע צו משה, און זאגט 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 רדק אז דאס איז נאך איינס, ווייל דאס איז א משה רבינו'דיגע נס, דאס איז נישט קיין יהושע'דיגע נס, דאס איז א משה רבינו'דיגע נס. איינער זאל, דאס איז א קריעת ים סוף, דאס איז אסאך אסאך גרעסער ווי קריעת ים סוף, ווייל קריעת ים סוף איז נאר דא אין א קליינע וואסערל דא, די זון זיך טוישן האט האט מיט די גאנצע galaxy, מיט די גאנצע Milky Way, ס' affect די גאנצע די גאנצע סיסטעם, ס'איז א מין זאך וואס איז, און און אבער דאס איז זיכער, דאס איז על כל פנים, ולא היה שהשם ישמעו בקול, איך ווייס נישט צו איך זאג נישט, דאס מיינט די battery, ס'איז גוט, על כל פנים איז איך ווייס נישט ווי די מצודות גייט מפרנס זיין וואס ער אליין זאגט טייטש די פסוק אנדערש איך ווייס נישט ווער זאגט לאמיר זעהן וואס דער רדק זאגט דא מיר צוריק גיין so איז אזוי ווי די ראשונים דא לערנען אז משה רבינו ביי די מעשה פון די עגל זאגט די אייבערשטער משה רבינו אזוי הנה אנכי כורת ברית נו, איינער זאל זאגן ווייטער. מ'גייט צו נגד כל עמך את אשר לא ראו נברי בכל הגוים וראו כל עם אשר אשר אינו ראוי. דאס זאגט די אייבערשטער נאך קריעת ים סוף. ווען איז דאס געשען? זאגט דער רדק דאס איז דאס איז נאך אלע ניסים פון יציאת מצרים, נאך אלעס אלעס אלעס, ס'קומט עפעס וואס איז אזוי נפלא וואס איז נאכנישט געווען, דאס איז דער מאמענט, so ס'איז בעצם יא connected צו משה רבינו, ס'איז נישט א ישועה'דיגע נס, דאס איז א נס וואס טאקע איז געקומען דורך משה רבינו, אבער אזוי לערנען אזוי לערנען דא די מפרשים. יא, יא, אזוי מיינט עס דארט? איך געדענק נישט. פיין. יא. ניין. ניין. דארט יא, ביי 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 אחז, ביי די מעלות אחז פון חזקיהו שטייט אז אין בבל איז מען געקומען. פיין לאמיר גיין ווייטער. ווי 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 לאנג גייען אונז שוין? מ'קען זיך אפשטעלן? ער פילט guilty נעבעך. ווי לאנג גיי איך שוין? פון דא איז א געשמאקע מעשה, so מ'קען עס ענדיגן. וישב יהושע וכל ישראל לאמר אל המחנה הגלגל, וואס זענען קיין גלגל, והניסו חמשת המלכים האלה ויחבאו במערה במקדה. איז די פינף קעניגן זענען געלאפן אין מקדה צו די צו א מערה, איז די פינף מלכים, so זייערע זייער גאנצע עולם איז שוין געפאלן, פון די שטיינער, זענען געפאלן פון די מלחמה וואס איז געווען, מלחמה פאר די שטיינער, די מלחמה נאך די שטיינער, עד יקום גוי אויביו, איז ויגד ליהושע לאמור, נמצאו חמשת המלכים הנחבאים במערה במקדה, מען האט געטראפן די פינף, די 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 פינף, די מלך ירמות, די, מען האט געזען הוהם מיט יפיע, מיט אדוני צדק, מען האט זיי אלע געטראפן אין א cave. יא, ויאמר יהושע גוללו אבנים גדולות על פי המערה, roll גרויסע ריזיגע שטיינער על פי המערה, מען זאל זיי האלטן stuck דארט, ויפקדו עליהם אנשים לשמרם, ער שטעלט אוועק שומרים זאלן watch ן די די גרויסע פי המערה זאל נישט ארויסקומען. נו, ואתם אל תעמודו, די עולם זאל נישט stop ן. רדפו אחרי אחריכם וזנבתם אותם, די זון שטייט דא, די זאך געשעט נישט צו אפט. אל תתנם לבוא אל עריהם כי נתנם ה' אלהיכם בידכם. די, מען דארף דא גיין, לאז נישט די חברה צוריק אריין אין שטאט, לאז נישט זיי צוריק גיין טרעפן any protection, אונז האבן דא opportunity איבערצונעמען די אלע פלעצער, און און הרג'ן אויס די גאנצע די אלע population, ויהי ככלות יהושע בני ישראל להכות מכה גדולה מאוד עד תהום, והשרידים שרדו מהם וידורו אל ערי המבצר, so ס'איז איבערגעבליבן די פאר חברה זיי האבן זיך צוריק אריינגעגנב'עט אין די שטעט, אבער די vast majority פון די עולם האבן זיי אויסגעמעקט, וישובו כל העם אל המחנה אל יהושע מקדה בשלום, לא חרץ לבני ישראל לאיש לשונו. basically איז נישט געפאלן קיינעם פון די אידן, ס'איז גארנישט, נישט האבן גע face ט קיין שום resistance, כלל ס'איז נישט געווען קיין resistance, ס'איז מורא'דיג, ויאמר יהושע, פתחו את פי המערה והוציאו את חמשת המלכים האלה מן המערה, נעמט ארויס די פינף חברה פון די מערה, ויעשו כן ויוציאו את חמשת המלכים האלה מן המערה, את מלך ירושלים, את מלך חברון, את מלך ירמות, את מלך לכיש, מלך עגלון, ויקרא צום את המלכים האלה יהושע ויקרא יהושע כל איש ישראל. so. דאס איז ווייטער מצד די momentum, מצד די מאראל, מצד די לוחם זיין מלחמת השם all the way, איז דאס א מורא'דיגע מאמענט, און אונז האבן גענוצט די מעשה צו מסביר זיין שמואל פרק ט ו עיין שם שם, איז ויקרא יהושע אל כל איש ישראל, יהושע האט צוזאמגערופן גאנץ כלל ישראל, ויאמר אל קציני אנשי המלחמה ההולכי איתו, ער האט גערופן די גרויסע generals, קרבו, שימו את רגליכם על צווארי המלכים האלה, האט ארויסגענומען די פינף חברה, גערופן פינף גרויסע generals פון כלל ישראל, לייגט ארויף ענקער boots אויף די האלז פון די פינף חברה. ויקרבו וישימו את רגליהם על צואריהם ויאמר אליהם יהושע אל תיראו ואל תחתו, דאס איז בעצם די scene וואס יהושע וויל דא מאכן, די סייקי וואס ער וויל דא אריין engrave ן אין כלל ישראל'ס אין קאפ איז די אימעדזש, די אימעדזש אז דא שטייען פינף קעניגן וואס האבן היינט צופרי אפגעמאכט אז זיי גייען fight ן מיט אונז, זיי האבן זיך דערוואגט צו מיינען אז זיי קענען fight ן מיט אונז, און קוק ווי זיי זענען יעצט, חוץ דעם אז אלע זייערע חברה זענען געפאלן און צו דאס, קוק זיי אלע ליגן אזוי, די boots אזוי אויף די קאפ, יעדער איינער אזוי, מען האט נישט מורא צו האבן, אל תיראו, וואס? Exactly. אל תיראו ואל תחתו חזקו ואמצו כי ככה יעשה השם לכל אויביכם אשר אתם נלחמים אותם. און that's it, נאך די show, מ'גייט נישט טון וואס מ'דארף טון. ויכם יהושע אחרי כמאה מאתים, האט זיי געהארגעט, מיט א שווערד. נאכדעם האט זיי געהארגעט ויתלם על חמשה עצים, מ'האט זיי געהאנגען. ויתלום על העצים עד הערב, פארשטייט זיך לעת ערב, ולעת בוא השמש צוה יהושע ויורידם על העצים. פארוואס? לא תלין נבלתו, ס'איז מטמא ארץ ישראל, טויטע נבילות אויף א בוים. שוין די צווייטע מאל. יענע ערב. Eventually די זון אונטערגעגאנגען, האט די זון האט דאך געדארפט אונטערגיין. יהושע האט אים אראפגענומען די האנט, האט אים געלאזט גיין. איז א resume, יא, ס'איז לכאורה געווען ערגעץ א resume. איז ויורידום על העצים וישליכום אל המערה אשר נחבאו שם וישימו אבנים גדולות על פי המערה עד עצם היום הזה. און וואס געשעהט דא? יעצט געשעהט אז יהושע גייט צו אלע די שטעט, די שטעט האבן שוין נישט קיין leadership, נישט נאר זיי האבן נישט קיין leadership, זיי האבן נישט קיין army ווייל די army איז אויך געפאלן. זיי האבן, ס'איז דא שרידים וואס זענען אנגעקומען אין די שטעט, so basically they're sitting ducks. איז יעצט איז די אלע פסוקים, ואת מקדה לכד יהושע ביום ההוא ויכת לפי חרב ואת מלכה החרים ואת מלכה, דאס הייסט די מלכה האט ער שוין געהארגעט. מלכה? ניין, מקדה איז נישט געווען איינער פון די פינף. Okay, מקדה איז נישט געווען איינער פון די פינף. מקדה איז געווען די שטאט ביז ווי זיי האבן געגאנגען, ביז זיי האבן געלאפן. Okay. ביום ההוא ויכהו לפי חרב, ואת מלכה החרים אותם ואת כל הנפש אשר בה לא השאיר שריד. ויסמך מקדה מלך יריחו. ויבא יהושע וכל ישראל עמו מקדה לבנה. וילחם עם לבנה ויתן השם גם אותה ביד ישראל ואת מלכה. ויכהו לפי חרב ואת כל הנפש אשר בה לא השאיר בה שריד ואת מלכה כשת מלך יריחו. לבנה נישט געווען איינער פון די פינף? ניין? Okay. יעצט וועסט מיך זאגן אויב מען באמפט אריין איינס איז געווען. ויבא יהושע וכל ישראל עמו לבנה לכישה. לכש איז זיכער געווען. אה. ויחנו עליה וילחם בה. לאמיר זען וואס גייט שטיין דארט. גייט שטיין די מלכה אדער נישט? ויתן השם את לכיש ביד ישראל וילכדו ביום השני. אדער שוין געווען די נעקסטע טאג. ויקל לבחור ואת כל הנפש אשר בה ואת כל אשר עשה לבנה. זייער שיין. דא שטייט נישט מלכה, ווייל די מלכה האט מען שוין געהארגעט. אז עלה הורם. אה. Okay, מ'קען זיין. אז עלה הורם מלך גזר, איז מלך גזר לעזור את לכיש. So ער האט נישט געליינט די memo, און ער איז געגאנגען העלפן לכיש. מסתם וואס ער האט דא געוואלט, איז אז לכיש האט דאך שוין נישט קיין קעניג. So דאס מאכט אסאך sense. ער האט געהאלטן מסתם אז אויב ער וועט ראטעווען לכיש, וועט ער ווערן קעניג מארגן פון גזר, לכיש, forty five, יא, ער האט איבערנומען די גאנצע געגנט, די גלילות. ויכה יהושע וכל עמו בשלש להורד, ויבא יהושע וכל ישראל עמו לכיש עגלונה, עגלון האט מען שוין געהארגעט. ויחנו עליה וילחמו עליה, וילכדוה ביום ההוא, דאס איז שוין ביום ההוא דארף די יום השני לכאורה, ויכהו לפי חרב את כל הנפש אשר בה, ס'איז זייער busy די פאר טעג, און דא ווייטער פארשטייט זיך נישט מלכה, ווייל די מלכה האט מען שוין געהארגעט, ויהי ביום החרם כל אשר עשו ללכיש, ויעל יהושע וכל ישראל עמו עגלונה חברונה, ויחנו עליה וילכדוה וילכדוה ואת מלכה, ואת מלכה, מלכה האט מען שוין געהארגעט? אה, גוטע קשיא. זעט זיך אויס די פאר טעג האבן זיי געהאט גענוג צייט, that's it. So די חילוק, איי פארוואס נישט נעכטן? ווייל איין טאג איז נישט גענוג צייט. די ער ער האט געהאט גענוג צייט, יא זייער גוט, דאס איז א ראיה צו אונזער פשט, אז דא זעסטו אלע pieces, די ערשטע טאג האבן זיי נאכנישט געהאט גענוג צייט צו מאכן א נייע קעניג, די צווייטע טאג איז שוין געווען איינער וואס האט געטרייט און מ'האט אים מסדר געווען, די דריטע טאג איז שוין געווען איינער וואס האט שוין, און אים האט מען נאך אראפגענומען. יא, די מציצה זאגט עס אויף די נעקסטע part, יא זייער שיין. Beautiful. יא, איז ויבא יהושע וכל ישראל עמו לכיש עגלונה, ניין, מ'האלט שוין נאכדעם, חברונה האלט מען שוין, ויקדימו ויקהלו ויכלו את מלכה ואת כל הרבב ואת כל הנפש אשר בה לא השאיר שריד ואת כל אשר עשה לעגלון ויחנו אותה ואת כל הנפש אשר בה. און, ניין, נאכנישט געענדיגט. וישמעו את זה וכל זה דבירו, ויקרא דביר. וילחם אל האויב וילכד את מלכו ואת כל ערי ויקם נביא חורב. ויחרים את כל נפש אשר בא לאיש אסור כאשר לחברון כאשר לדבירה ולמלכה כאשר לבנה ולמלכה. ויכהו יהושע את כל הארץ ההר והנגב והשפלה והעשדות. So, ההר, די הר איז די central פון ארץ ישראל, די נגב איז די נגב, די שפלה איז די חוף הים, עשדות זענען waterfalls, זענען די water, יא, דאס איז עשדות, און ואת כל מלכיהם, לא השאיר שריד ואת כל נשמה החרים, כאשר בשם בני ישראל, דאס איז חי כל נשמה, ויקם יהושע מקדש ברנע עד עזה, ואת כל ארץ גושן ועד גבעון. Wow. ואת כל המלכים האלה ואת ארצם לקדש יהיה פעם אחת, כי השם אלהי ישראל נלחם לישראל. וישב יהושע וכל ישראל עמו אל המחנה על גלגלו. פיין, זייער א לאנגע טאג. אפאר לאנגע טעג, ס'איז נישט געווען אפאר טעג, ס'איז געווען, דאס איז געווען, דאס איז געווען, איך גלייב אז דאס איז, די פסוק ויכהו יהושע איז א סיכום, ס'איז נישט יעצט געשען. דאס איז דורכאויס יהושע'ס גאנצע career. דאס איז לכאורה א כלל ופרט. באלד גיימיר זען ווי אזוי פארשידענע אנדערע פלעצער האט ער איבערגענומען. און מ'דארף, okay פיין, מ'דא ענדיגן פאר יעצט.